Siya ni Aimee, at daan dua nga anak. Ngam saan niya kaden na ti ama, nagiti anak ko. Tapno nalawag ti amin, rugyat tiyag salaysay, iti awan pa'y anak ko, ngam addan relasyon mi kani Ricky. Bueno, gagayem, intay denggen ti panakay drama, ti pakasaritaan ngem patulod ti pagayam tayo. Ani Aimee. Ne, api nga pulpulis ka, papanam Ricky. Di mo't imbagakan ka, pumanawak mo't laadagos na dapat duty. Anya, inton bidatla ko man Sana mabalin. Sana bali. Agsubli ak tumanen inton maminsan na bigat. Okay? Mawatang ko mati trabaho kay Aimee. Please. Kumusta nga tan ni Aimee? Kailiw kun di buridok nga anak talakay. Di awagam iti cellphone na. Sabali mo't laang ano iti personal. Di mo't lang aminin agawid. Un nga rod, saan ka nung amin na makaalay ti bakasyon na? Tay stricto ti amo na, iti pagpapaayad na ka sales lady. Ay, nagadayon tumat tinapan na nagtrabahuan. Un nga rod, nakakaasimot di anak ta. Ni, si Kamat, apa hindi ka simruk iti trabaho? Kat no day off ko ita. Una niya. Sabado gayam kita. Si Kangay? Agrubrubat na. Ngam nasapa pa'y. Iso nga ora inton madamdaman ti panagrubat ko. Ay, kunak no kaduam ni Insan Ricky. Nagsaor nga ro dahi akasinsin mo. Pinmanaw mo't ladagos idirabi Mga 15 minutes na lang diti dagos ko. Anya? Lokasta? May laimiliw jay loko? Angam amom, nagrigat gayam ti kas di a profesyon na. Nagrigat gayam ti may sa polis. Kanin na amin ti oras mo. Ha? Kuha, musaktisig ka? Sinakon, tamang sapolak iti sana kaskinkwan na. Saan napatag-una yung tinobyo kanya. Ay ayatag ni Ricky. Api ko maasinaan. Kasanon no agsikog ka? O, di na sayang tapno adanton anak ni. Ha? Oray tapakasaran naktumat ni Ricky. After 2 years, taagor nung kami pa'y adwa. Anya? Oh, si Kamat gaya minsan. Sumr ka Agyaman na kinsan. Alam na to Ha? Nagsweldo ak. Sa gimbata nga kiti parakin ka. Oy, insan sarde nga muntikas tangar aramidam. Anya day ta? Suhol manen? Saan mo ta insan? Basta sarde nga muntar aramidam kini Aimee insan. Kaasi mo di gayam ko. Please, gaya, insan. Siyak ti kasinsin mo. Siyak ati ayonam. Uwin siyak ti makon konsensya ti kas tangar aramidam. Inosente, di gayam ko. Ngimluklok kun kit din. May lakit din ni kasinsin. Ay, ayatak mo't di gayam mo. Ngam, kasanon no agsikog. Panawam to, kasta ka di? Saan mo ta? Nya saan? Sigurado akas ta ti mapasamak. Taadakit nga rod asawam. Kasanon, numaamuan ni Risa nga asawam. Sapay apera da dyan nga asungot nga asawam. Saan mat siguro insan gaya? Amumatan to'y kasinsin mo. Nalaing nga gilimad. Di naktumatiliwan ni Risa. Saan to apulos? Bulodog man ti cellphone mo, Ricky? Papaya Risa. Basta, adala kita Aman, lobat. Yig mo tayo church ko. Sakton na madamdama. Abay, di mo kaya't nga ito ti cellphone mo kanya, Ricky. Aday lang lamang mo? Awang, anya kumamat nga Maamuak lang nga agbababae ka. Isagunot ko ti babaim. Isagunot ko nukunak. Aramidak day ta. Hanggat atap kamanan iti awan. Aguli makamalangan, Risa. Honey, apay noong yan kamat itaarabi dito'y dagos ko. Manipod nagnobyo ta. Ulos adi ka naturog dito'y dagos ko.
No umay ka, apagbiit ka na ang. Nasayaatan na 30 minutes apa nagtalinarig mo dito eh. Ani, amumatan ti may sa apolisa kas kanyak. Awa nagbati nga oras ko para ti pamilya. Diyak laing pagaro. Nagrigat maggayam ti kasta apropasyon. Kasanon no adan to anak ta. No agpamilyakan. Di awan ko ti oras mo para kada kami ang pamilya. Sabali matan, ano danton anak ta. Sabali asaritan na itan ay mi. Sige, mapala ko na. Bye. I love you. I love you man. Agan anak ka. Uwes ka. Agan anak ka man. Ay, mi. Umayak man, sister. Nagrabi ikan. Umayak man makiturog dito itagos mo. Tado ti sang ay limiita. Oh my God, tapnada ka to ha. Amon, nagkapo ni Ricky itay dito eh. Ha? Ay, kastaya. Ay, masuro nagkadagajay sa nga ili ni tatang ko. Tila isang sangpot na abarkada na. Sapay no kasi nga gisangpot iti sa nga ili, kat agpatpat nagda nga giinom. Makapuyat da? Apay, sister, saan ka maumay ti kasta sitwasyon mo? Sitwasyon niya? Ti relasyon nyo kin ni Ricky. No umay, apagbiit laeng, di mo pa yung makaistorya mo. Wan nga ron. Ngaman niya nga masapol apilitat nga awatin ay ayatak ni Ricky. No ay ayatam di may sa atao, nakasagana kang agsakripisyo para iti relasyon niyo. Ay, Amom, masyanakin ka. Kasano nga tada ito eh. Apay amariribukan ka. Kan saan mo mataparikot da ito eh. Kan may sa, okay lang ang kanyak da ito eh. Tinapatag, dinak isuksukat ni Ricky. Basta, diyak mo no kasano ti panangibagak iti da ito eh, sister. Ay, diyak mo. Ricky, masiko ka. Duwan abulan. Oh, kasta ka di? Agkasarta ko man. Kwan. Uwan, Amy, uwan. Agkasartan to. Tulungan na gaya. Apay asaan man ito nagpakpakita ni Ricky. Manipod nagsikogak. Umadaning ti panagpasay ko. Di matang umayan dito idagos ko. Sister, pakawanan na kadia. Nagbasol akin ka. Nagilimod ha. Kinapod no na, sister. Adan asawa kan talo apoto pinsan ko. Diyak na ibagakin ka. Laplap dan nagmat ngamin. Maipit ang sister. So, sorry. Apay anaramid na ti kastoy kanya. Apay. Ricky? Pangtadam ka dagitoy. Bado ti maladaga dagitoy Apay pinakibiyangam na kita. Akin kukuha ka dagitoy kunak. Te gayam ko. Sabali ti agparparik na kanya. Adda milagro nga aramida man niya. Agsagana ka, Ricky. Sorry no, itaak lang agpakita, Amy. Sorry. Lino ko na, Ricky. Awanan kay tibay. Naamu akong ti amin. Pakawanan na kuma, Amy. Promise. Saan kayo abay-bayan iti anak ta? Ikarektay ta, Amy. Ala! Kunat mo nagsina kayon. Jakmat mabali na sinaan. Taan anak mi. Bruha! Sinamon! Intun ko nagsikog ka manen. Ay ayatag ni Ricky. Nailaw anak kon. Makaam mo din. Ituloy kon. Tawanan ti serserbi ti biyag ko.
Dayjayan ni Ricky. Kung nagtupay kat, padno ti atap ko. Dayjay, simrak iti dayjay abalay. Surotak ti awanan bain alalaki. Me, ang tataway me. Ang mga nanigaya dayta. Mabit lang tayo nakitaan na. Ada ni Ricky, ading? Juan, sino kayo? Sumrak kayo, Kung nagtupay kat, Ricky, anya ti kaya tasawan da ito'y? Asino da ito'y ang babae, ha? Babaeng? Kat anak yun ay pangawbing? Risa, di ka agiskandalo dito. Awanan kayo iti baing! Umay ka, babae! Una yun, ti kasta langam, Amy. No, kung nagtumot ngamin na sinaamon, ngam intuloy mo pa'y matlangamin, tinakirelasyon. Gaya, kasano ang kayitan? Kasano kami ni di anak ko? Ay, ang tinasayaat. Agawid ka langan. Taawanan ti maganab mo no ituloy mo pa'y ti makirelasyon iti kasinsin ko. Tano ti suporta ti ubing, nakasagana matamang tid ni Ricky. Saan ka di? Juan, kasta tinaibaga na kanya. Agdarom ka nung aming ti asawa na di kami agsina. Unay gaya mo, ti kastaan ang bambanaga mi jay syudad, anak ko. Unay yun. Pakawanan da ko, manana. Pakawanan da. Ala, anya nga ron ngay anak ko. Adaditaan. Awan ti maramidan tayo. No di kan tumot ngamin na ganun-anad. Tatang, masikugak manan. Anya, nagpasikog ka manan. Sino ti ama ti sikog mo? Timat la ama ti imo ng anak ko, tatang. Nakargaan na ka dyan kamo. Anya? Garang-ganjang kamit ngamin na babae. Amom lang aruda na kasjay. Intuloy mo pa'y latin na kirelasyon kan kuana. Garang-ganjang! Agpas ngayak iti may kadwagon daway, Mr. Lonely. Aging gayta, saan pa'y nakita ni Ricky ti may kaduwang anak mi. Ngamket di, agtuntuloy, ti palagpapawit na iti abasto, apara karagitubing. Oreno kasta, naragsakak lata, ta saan namat abaybayan dagiti anak na. Ita, dagiti dua nga anak ko, ti inspirasyon ko iti biya. Siyak ni Roda, nasapaak anakin nobyo. Iso nasapaak met anagsikog. 15 ti tawen ko, idi sikog ko ti anak ko iti nobyo anang panaw kanya. Inanawan na kat dinakon sinobliya. Gapo iti dayta, simreka kas waitress iti maysa aklam. Bueno gagayem, intay denggen ti panakaidrama, ti pakasaritaan, ngayon patulod ni pagayam tayo Roda, di ti programa tayo, Dear Mr. Lonely. Roda, nakasarita na ka kanin ni boss tayo dito club? Juan, dyan Okay, ayaw yung bagala. Kuha, alalo ko yung nakarod nagbalin adan sa dito club. Dumakali kita, numan-nugot ka, ibang baga ni boss. Dyan Mayat kami din. Kitaan na. Kababaan, 1,000 ang mayawid ko. Manipod nagbali na ka-dancer dito. kasla kayat ko maramitin. Kani, dumagdakkan tiyan ako. Wanan. Praktikalan tibya kita, Roda. Mayat kan. Tapno dumakal mo tibirok mo akas kanya. Dakal namin tigitid ni boss kadagiti dancers na. Sabali pa'y nagiti tip mo iti customer. Agpanunod ka ana imbag.
Ay na, naibos man ti gatas ti anak mo, Roda. Oh, adtoy, nanang. Da kayo pala ti makaamo ang mapanggulatan. Ano sa inyo pala ang ti maititid ko? Dain doon sumaruno, dumakal doon dayta. Apay, in nga to dati sveldom kaswites. Kuha? Oo, nanang. Maikan kami kano iti-increase. Kat na saya at ka, anak ko. Madamdama, ag-iskwelan to, di anak mo. Wan nga rag, nanang. Pasensya ka na kong Saan ka matulungan amang tamo matadakas kanyak ti agpando. Gapoy ti sakit ko nga asma. Wan, nanang. Talaga adyak kayat ngagpano po. Pagyamalakit di at ipanangay aywan nyo iti anak ko. Dakulan at tulong nyo dahi ta kanyak, nanang. Isong awan ti pagdanagan nyo. Tasyak ti makaamong agsapol iti pagbiag tayo. No si bibiyag kumapay dahi di amang nalapit. Saan akastoy ti panagrigrigat ta ita, anak ko. Jana, please, tulungan na para itigayam mo. Kursumadak launay namin. O di, agdagan ka kankwana, Jeff. Amang ano, pabayaran na klayan, Jana. Imposible mo't Nagtar ka? Bayang ka siya ti makaamo amang ilakad kan ka ni Rod. Tulungan ka. Agyaman na, Jana. Agyaman na. Amangan magbabawi ka, numaamom ti kinatao, Jeff. Anyat kat mo sawan. Kan may sa, ure asino ka pa. Ayatan kang tulatao da. Nga oray ibagak na dan may sa anak ko. Ure pa Basta'y ayatan ka, da. Awaraan niya mga pinapalabas mo. Ibilang ko kaspudpud ng anak ko tanak mo. Basta atlonan na, Ruda. Kad, amo tinobyom ti maipapan iti napalabas mo, anak ko. Wan, nanang. Maawatan na dayta. Nga, kita ti pakiril-relasyon. Amangan no maulit tinapasamakan ka. Mariknak mati kinapod na ni Jeff kanyak, nanang. Pagtiyak adinak to alililawan. Roda, sila ti sumaron itin tablado. Ato yung sangsangit ka. Masitog. Anya? Amo ka din ni Jeff Vega? Uwes, yung mapaman ano ibagak kita sa saan. Saan mo sila nagpagpakita sa niya? Kasta ka din? Oray siya, Jack mo tayo makikita ni Jeff. Madanang dyan. Amangan na maulit pinapasama ka. Amangan na pa niya. Saan mo siguro? Nanay, ag-relax ka pa ilan. Di ka nagsali. Kani, ur-urayo dan ti sumarunong agsala iti yung tablado. Kapan kan? Kaasimat nga rod ni insan ko ante. No, pinanawan man ang tinobyo na. Wan nga, Rod. Sapay, masigog ni Roda. Ay, sapay la kumata, makaamiris matla ang tinobyo na. At itakder na di kasinsin mo, Juan. O, naimat nga miran, tigasgasat ni kasinsin. Tapi no, pagikatan nyo ni ti club ang pagtrab-trabahuan na, ante. Isumot nga Rod, di kayat na. Sana bali ata para serve matla ang iti arak. Ay na, ante. No, diyo payam mo, siya akong ti mangibaga. Iti? Saan la awitris ni Roda iti club ngayon na? Dancer pa'y. Ha? Dancer? Dahil ibagbaga da solo dancer. Nakatupis lang, kabayatan ti panagsalsala na. Anya? Nahiejak mo akas tagaya man ti trabaho na. Nahiejak mo. Nakastrikat namin din iti club nga ayan na. Adi na amo nga daki jay. Saan na panagnagak ti amin, ante? Apay pagikatanda, katdakal ti sweldok iti trabaho nanang. Nang runa kat kasapulak man itan ti kwarta, tamasiko ka. Ay nga din ti araramidam. Agsalsala mo't gaya man ti trabaho. Madi ati kasta.
Nanang, awan dakas iti dayta. Agtrabaho tabasit pa iti tiyan ko. Intundakalan, isuntun ti panagsardeng ko. Ngam agsubli tumanan. Anyat ko na ni insan Roda, ante. Ay, di namot kaya, Juan. Talaga siguro nailasag ng tikas di at trabaho na. Awan mo ti maaramidak. Taiso mo ti mangbibiyag kada kami iti apo. Sapay, ada sakit yun, ante. Apaman ka no adumakil ti tiyan na, agsardeng. Nga magsublinto ka naman na di ti trabaho na. Anya? Ay na, maasya anak ka ni Roda. Duanton ti anak na. Ngam agpada pinanawan ti nobyo na. Insan, itata nagpas ngay kan, anyat plano. Agsubli iti trabaho, insan. Anya? Di ka palagi katijay. Agsapol kan iti sabali a pagtrabahwam. Nalaka at trabaho day jay, insan. Kandakal ti kita. Talaga saanen ang nagpakpakita ti ama ti anak mo may kadwa? Saanan, insan? Awanan ba inmat day jay? May samat ama nangan lilang. Awanan ba in alalaki? Nakayat mo insan, at pangisarkakin ka. Sales lady ti department store ni boss agayam ko. Saanan, insan? Agyaman naklaangan. Ngam soblyak ti sigud at trabaho. Ta sigurado ti kwarta ijay. Tiyak kayatan ti makirelasyon na. Taamangan yung mapasamak man ti pagpupul na. Sabali ka dagiti dua lalaki ng lokokan ka, Roda. Napod mo di kanto panawan. Promise. Amok alupon na tula. Ngam, duan dagiti anak. Tapno mamati ka kanya. Agdan natan kasagasawa. Di ganto panawan. Promise. I love you, Roda. Please. Ayatan na kumamay. Agdan na kamin kasagasawa kini Roda, nanan. Apay, kaya't mo ti anak ko kat duwan ti anak na? Wananang. Apay no, saan kayo nasumina? Dito yan balay ti pagnaudan niyo. Nasaysayat no sumina kami, nanang. Tapno masuro mi ti agpamilya. Kasanong dagiti tuwang ubing? Alaan mi, nanan. Anya, Ibilang ko kaspudpud no nga anak, dagiti anak ni Roda, nanang. anak, no sumina kayo. Apay no ibatim ti inauna nga anak mo. No adamot kadkadwak diti balay. Sige, nanan. Kunak adito'y kaming nga agnaan. Namdimot kayat ni ma. Sige, makaamo kayo nga ron. Di ka agdanag, nanang. Tamang tidaklat ta iti abastuyo iti inauna nga anak ko. Di may kadwang anak ko ti alaan mi kinima. Pag naudan yung nga rudan ngay. Ije balay damak, nanang. Wartaman, Roda. Ha? Apay man hindi korta. Pagbayad ko iti utang ko, naabakak iti sugal. Manan? Utang mo langan ti papapanan ti matmat gadak. Aganos ka. Di ka matlangaminan agsapol iti panggadang. Kahit asino nga rod ti mga iwan iti anak mo na manggadak. Nagyaman ka, tanagagatak ang mga iwan iti anak mo iti sabali a lalaki. So aganos ka, manggad ka, tasak ti mga iwan iti anak mo. Kumusta kayon kini Mac, Roda? Dahito, agan-anos iti danana. Ha? Apay? Diyak laing pagaro. Super sadot matgayam da at tao. Anya? Di na mapanunod ti agsapol iti trabaho na. Mangnamnamalatan iti matmat gadak iti club. Isun sama ti mga iwan iti anak mo amay kadwa? Sana niya? Ibagbaga na ladayt na. Ngam ni katugang ababa iti pangibatbatyan na iti anak ko. Nakas di arumor amapan makisugal. Anya? Ay, sugador pa iti loko lalaki. Ano sa munang? Tinapadag, di nakapinanawan kasi tinarami dagi tinagbalin a nobyom. Wan matkit di ay, di namot amot ti makitinulong. Tijak kayan, isugal na tikit-kitid ko ak kwarta kan kwa na.
Ay na, nadyak ay ayatan. Nabayagan ang pinanawak. Ma, inikat ako ni Jake Lam. Tadan kasukat ko nga ada yung nga upubingin siya. Bakit ka nun? Saan ako na mabalin? Kahit, anyat kanan tayo nga rod itan. Sika kumamutan at timanggan. Anya? Ay, jak nairwam iti trabaho, Roda. Anyat amok di tangay. Ma, No kasta nga awanan ti panggadam. Agawid kayo langan iti anak mo. Di kay kabalan abiyagan. Bagig tubay kat jak mabiyag. Da kayong tulakit din. ay, Agawid kayon. Tamapanang iti lugar da bayaw ko. Barang matulungan nak. At da pagkwarta ni Jay. di na ka din ay ayatan. Ay ayatan ka. Ngam di kay nga rod kabalan abiyagan. Ngam no makauray ka, di urayin nak. Ngam no siyaktisi ka. Agawid kayo langan di balayaw. Total, awan mo't anak ta. Kan saan ta nagkalaysa? Siyak tay tao ang nalaka masaksakitan, Mr. Lonely. Gapoy tidayta ang baga ni Mac kanyak. Jak nagpangadwa. Nagawid kami iti anak ko. Imanaw ni Mac iti lugar mi. Kitaginggay ta saan pa'y aragsubli. Mangipaneknek at talaga at din akong paganano. Awan tinaramidak no di ti mga klon iti nagbanagak. Ita, darakelen nagiti duangan nakko. Uri kas kasano, may saksakad kumitlat ta iti para karakwala.